GMB TV erëm eng Kéier speziell. Et si mer erëm eng Kéier do beim Jean-Marie an ech si ganz frou no der Vakanz dech erëm eng Kéier erëmzegesinn, well et huet sech vill gedoen, oder net Jean-Marie? Jo Jos, ech sinn och frou, dass där hei sidd, wéi gesot, an dass mer erëm eng nei Sendung dréinen dës Kéier. De Sujet dës Kéier ass e bësse spezifisch a wierklech interessant, well mer hunn haut zu Gascht den Sylvain Backes, dat heescht deen een grousse Projet huet. Den Sylvain war ganz, ganz vill krank. Ech mengen, hie kënnt herno sech e bësse selwer virstellen an an e bësse soen, wat wat mer zesumme geschafft hunn an esou. Mee en gros geet et drëm, wéi gesot, iwwer seng Gesondheet ze schwätzen, iwwer säi Projet, wou en huet. Et geet alles iwwer d'Alimentatioun, dat heescht d'Ernährungsberodung, wat ganz, ganz wichteg ass, e bësse Supplementer, wou mer mat agegraff, also mat agesat hunn, fir ebe bësse seng Gesondheet mol erëm e bëssen op Trapp ze kréien a fir dee Projet ze realiséieren, wou e momentan huet. Ech mengen, du kanns elo d'Wuert eriwwer ginn, well de Sylvain kënnt dat besser erklären wéi ech elo. Jo, jiddereen huet jo iergendwéi e Schicksal an sengem Liewen an ech mengen, de Sylvain huet e ganz spezielle Schicksal och ze droen, well virun enger gewëssener Zäit, do hues du schlecht Nouvellë kritt. Erziel ons emol e bësse, Sylvain. Jo, dat heescht, et ass am Fong esou gaangen, datt ech, soen ech, einfach bei den Dokter gaange sinn, datt ech eng Longerëntgen wollt maachen, einfach esou e bësselchen Check-up ze maachen, am Fong well ech gutt gefëmmt hunn. An jo, d'Resultat war elo zimlech ernüchternd. Meng Longe waren einermoosse gutt an der Rei fir sou staark gefëmmert, mee do ass awer erauskomm, dass mäin Häerz net méi an der Rei ass. Dat heescht, dass ech massiv koronar Verkallekungen hunn, déi sech am Häerz bemierkbar man an de global an den Arteren, och an der Halsschlagoder op der lénker Säit. Dat heescht Verkallekunge scho vun 12 Millimeter Längt, déi do och gemooss gi sinn. An bon, dat ass natierlech eng zimlech ernüchternd Diagnos, wou ee sech, jo, wierklech hänke léisst, wou een net méi weess wouhinner, dass ee sech just nach dout gesäit. An wann een dann duerno mol bei de Kardiolog geet an deen zielt engem dann och am Fong, dass een nach esou eng Moyenne vun 10 Joer ze liewen huet, déi Zäit mat 34 Joer, da kann ee schonn eng Kéier déif falen. Ech soe mol esou, ech hat och an en zolidd Lach gefall, wou ech mech einfach och goe gelooss hunn, e bëssen d'Säng markéiert hunn, ech geduecht hunn, ok, du gees souwisou elo futti, op gutt Lëtzebuergesch gesot. Party, gesoff, gefëmmt, alles gemaach, duercherneen, einfach nëmmen nach gelieft. Hunn ech och geduecht, ok, esou kanns de net weider maachen, am Fong sinn ech net besser wéi all déi aner Leit och. Wann ech mech dann einfach esou goe loossen, am Fong kann een et jo och esou maachen, datt een de Géigendeel wëll bewierken, datt, well stierwe wëll ech net. Ech mengen, global wëll een jo net stierwen. Mir maachen et zwar iergendwann, mee net grad esou fréi muss et, muss et jo net sinn. An bon, dat hunn, ech konnt mech och un d'Wierder vu mengem Kardiolog erënneren, en huet gemengt, kaf der e Vëlo, Wann s gär Vëlo fiers, a fuer all Dag eng hallef Stonn Vëlo. Hunn ech dat och gemat, hat mäin Allerwäertestens zolidd wéi krut. Schonn no 7,6 Kilometer war meng éischt, also mäin éischten Tour deen ech gemat hunn, an ech hat e wierklech gutt wéi, 3 Deeg laang, wou ech, jo, wierklech net gutt konnt goen. Hunn natierlech och ganz séier festgestallt am Fong, dass ech esou wéi ech trainéiert hunn, well dat ass zimlech méi ginn, ëmmer méi, wat mer och Spaass gemat huet, ass eng Aart Sportsucht, kann ee soen, entwéckelt huet. Hunn awer gemierkt, ok, ech huelen of, net am Fett, well ech hat 110 Kilo, mee ech hunn awer festgestallt, datt ech an de Muskelen ofgeholl hunn, well ech hat, bon, also net, datt ech elo esou e Breede war wéi de Jean-Marie, mee ech hat awer schonn ëmmer zolidd, also vun Natur aus zolidd Been ëmmer gehat, datt ech also eng uerdentlech Muskulatur an de Been hat. An ass mer opgefall, datt déi zimlech vergaangen ass. Dunn hunn ech och geduecht, ok, eppes muss de falsch maachen. An ech hu mech och schlaff gespillt, just nach midd gespuert. Also et ass mer net méi gutt gaange bei deem Sport op eng Kéier. An ech han esou e bësselche mech renseignéiert, e bëssen iwwerall nogesicht, wou kann ech ee fannen, dee mer hëllefe kann. Zoufall huet mech bei de Jean-Marie bruecht. An ech kann nëmme bis haut soen, et deet mer net leed, well am Fong säitdeem ech dann och hei sinn, mir hunn eis wierklech dohinner gesat, wou ech dem Jean-Marie vläicht och e bësselchen Herzschmerz bruecht hu, wou e mol gesinn huet, wéi ech mech an der Woch ernären. An en huet mer dunn mol en anere Plang opgesat, einfach wat ech soll iessen, wéi ech soll iessen. Hunn ech natierlech déi éischt Woch, kann ech mech gutt erënneren, total falsch gemat, well ech geduecht hunn, et wier entweder oder dat Iessen. Ech konnt mer net virstellen, dass dat alles mateneen da wier. An jo, hunn déi éischt Woch mech selwer gequält mat Hongerleiden. An du hunn ech natierlech da séier festgestallt, ok, nolauschteren, da weess de ëm wat et geet. An jo, hunn ech dann alles esou giess an ech hu méi wéi genuch am Dag, also Honger leiden ech iwwerhaapt keen. Et krut ech dann och déi gutt Zousazproduiten, déi am Fong hei stinn, fir mech ze ënnerstëtzen, virum Sport, nom Sport, och Fettverbrenner an och natierlech, jo, gudden Ueleg, einfach d'Nahrung komplett ëmgestallt gehat. Natierlech, wat Spaass mécht, ech si frou mat Fësch an et ass och zimmlech vill Fësch dran, et ass vill Poulet dran, Saachen, déi ech am Fong och wierklech gären hunn. Gros ass eng vollwäert Mischkost, dat heescht wou alles mat dran ass, wéi den Sylvain et schonn erwähnt huet. Bei him hu mer missten wierklech total d'Ernährung ëmstellen, well wierklech alles falsch war an en huet geduet e giff et gutt maachen. Wéi leider Gottes muss ech et ëmmer erwähnen, vill Leit mengen si giffe gutt iessen an et si vill Saachen dran déi net dra passen. Wou de Kierper eben net esou unhëlt, wéi en dat soll hunn. Verschidde Leit wëllen och diätméisseg e bëssen ofhuelen, voilà, gesinn einfach, dass se stagnéieren, ee Kilo manner, ee Kilo méi, well eben d'Ernärung net klappt. A ganz vill Leit hunn dee Problem, wéi den Sylvain och festgestallt huet, mat guer näischt iesse geet guer näischt méi. Dat heescht, du kanns an enger Diät, Diät heescht jo Latäin, dat heescht oppasse mam Iessen, kanns de enorm vill iessen, An du leits keen Honger. Et ass ebe just déi ganz Ëmstellung vum Iessen, wéi gesot. An et sinn iwwerall vollwäert Mischkosten mat dran, och wann een elo gesäit, d'Supplementer, déi hei stinn, den Sylvain ernährt sech elo net nëmme vun de Supplementer. Mär hunn dat heihinner gestallt, fir einfach de Leit e bëssen ze weisen, d'Alimentatioun ass d'Base. Ech mengen, alles wat elo, wat d'Proteinnen ubelaangt, Fleesch, Fësch oder Eeër, ass néideg. Et si Leit, déi kënnen dat net iessen. Da kënne mer just supplementéieren oder ergänzen, entre guillemets, mat Proteinnesaachen. Wat net schiedlech ass, wat immens hëlleft, Sylvain Bavay, ech mengen seng Wäerter sinn alleguer erafgaangen, seng Gesondheet fänkt u besser ze ginn. Natierlech hate mer elo, mer hunn sollten ee Suivi maache vu verschidde, vu wéivill Méint, natierlech war zwëschenduerch, Sylvain, ech mengen privat huet en och heiansdo Saachen, wou net esou klappt, voilà, hu mer missten ofbriechen, mer hunn awer elo erëm kuerz ugefaangen. Dat heescht, mer hätte wahrscheinlech nach méi kënne maachen, mee ech denken, datt mer am Suivi herno souwisou villäit nach aner Projeten zesumme kënne maachen. Also do kann een immens vill maachen. Dat heescht, an wéi gesot, alles wat elo ernährungsméisseg ass, ech mengen och wann d'Leit sech wëlle renseignéiere bei mär, kënne se sech roueg mellen, net nëmme fir Sportler, och fir normal Leit, mee wéi gesot sportméisseg gesinn, och wat de Sylvain elo wëlles huet, do komme mer awer elo nach eng Kéier drop hin, well et ass jo, geet jo ëm de Projet vun him. Ech mengen, et ass ganz wichteg d'Alimentatioun sech ze adaptéieren, dat heescht d'Haaptnährung an d'Supplementéierung, dat bleift ëmmer vu jidderengem zu jidderengem verschidden, mee hautdesdaags ass eben esou vill verlaangt, zumools bei engem Projet wéi hien huet, Esou vill kann de Kierper guer net iessen an e muss supplementéieren, well soss kritt en déi Leeschtung einfach net. An och mat der Gesondheet. Als Gesondheet kugelt sech an, déi geet vill, vill besser. D'Wäerter ginn eraf, déi schlecht Wäerter, déi gutt Wäerter ginn an d'Lut. Also ech mengen, dat ass ganz, ganz wichtig, zumools wat de Sportler ubelaangt, mee och eng normal Persoun, dat heescht, déi och sech, wéi gesot, an deem Sënn méi gesond wëll ernären, ass ganz, ganz wichtig, dass ee sech elo berode léisst an och deementsprechend dann déi Upassungen métt, déi ee soll. Jo, natierlech. Wat mech elo interesséiert ass, de Projet ass jo dann, dee kanns du ons dann elo e bëssen erklären hei. Jo, dat ass am Fong esou. Dat heescht, mat deem ganze Schicksal, wat mech do am Fong dann och erreecht huet, hunn ech mech e bësselchen schlussendlech och motivéiert gefillt an dann och gesot, fir mäi Liewen aneschters opzebauen, dat heescht opzehale mat fëmmen, Fastfood sinn ze loossen a mech och emol ufänken ze beweegen an dat net nëmmen mat engem mat engem Gameboy an der Hand, soe mer mol esou. Dat heescht, doraus ass och de Projet entstan, Stop Smoking, Avoid Fast Food Mouvement. Dat heescht, ech hunn am Fong opgehale mat fëmmen. Ech denken, all Mënsch kann dat och, esou schwéier ass et net. Einfach ass et wuel och net. Fast Food hunn ech, bah, ech ligen awer net esou ganz op der Säit. Ech mengen, et sënnegt een och emol, dat ass dat ass de Mënsch einfach, ne. Mee global ernären ech mech wierklech gesond an ech huelen och meng meng Produiten zimlech alleguerte wéi et sech gehéiert. An natierlech wat ganz wichteg ass, ech hunn och ugefaangen mech ze beweegen. Bon, natierlech maachen ech dat Ganzt am extreme Sënn e bësselchen, well ech dee Projet eben an d'Liewe gerufft hunn. Dat heescht, ech huelen elo vum 19. op den 21. September, wou ech am Fong de ganze Schong vu Lëtzebuerg emkreesen, dat Ganzt am gudden Zweck, datt ech dat maache fir d'Fondatioun Kriibskrank Kanner an d'Fondation Cancer. Dat heescht, do ass dann zu Roudemer ass dann, wann ech och ukommen, ass eng Spendenfeier, wou de Vëlo versteet gëtt, d'Trikote gi versteet an déi Suen, déi kommen dann alleguerten de Fondatiounen zegutt. Dat ass jo eng ganz gutt Saach, wann Der natierlech Iech elo och ugesprach fillt. Ech mengen, d'Adress, déi ass ëmmer wichteg, datt een deen eng Kéier seet. Also Jean-Marie, wat ëmmer wichteg ass, Der musst net esou Muskele kréie wéi onse Jean-Marie hei, gelt? Et handelt sech jo, ech muss dat ëmmer soen, well wann d'Leit mech ëmmer froen, déi Sendung do, dee staarke Mann do, da soen ech ëmmer, dee staarke Mann, ech hunn e schonn op engem Aarm gehat, gell? Awer et dréint sech jo net ëmmer dorëms, hir Muskelen ze kréien. D'Ernährung, komm mer huelen dat nach eng Kéier an d'Adress hei eng Kéier, Jean-Marie. Also wéi gesot, et ass net nëmme fir elo Sportler, et ass och fir normal Leit. Wéi gesot, et ass eng Supplementernährung. Ech maachen awer och d'Ernährung normal, maachen Diätprogrammer, Trainingsprogrammer, bezwecksweise dat wat de Client gären hätt, wat ech ka maachen, voilà, wou ech kënn Rode, Berodung ginn, kann ech se, ginn ech se. Voilà, Der fënnt eis zu Koler op 25 A rue Principale. Eis Internetsäit, dat ass den www.powerfoodsgmb.com. Meng E-Mail-Adress ass gmb@powerfoodsgmb.com. An eisen Telefonsnummer ass de 26 50 33 77. Wonnerbar! Also Sylvain, enke Merci fir den Interview, gell? Merci un Iech och. Gell? An Jean-Marie, där och enke Merci. Jo, villmools Merci a Sylvain, toi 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 an du packs dat. Merci nach enker Merci, dass de mech esou gutt ënnerstëtzt hues, Jean-Marie. Dat ass eng ganz gutt Saach, da soen ech ganz einfach Äddi, bis en nächste Kéier. Dës war erëm eng Kéier eng Steve Nilles Produktioun. Pro Sound and Media Productions.